قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь буюрса, бугюн гетген жума этген насигьатны арты болажакъ, ай, къурбанлыкъны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген токъташгъан гьадис бар, къардашлар. Бу гьадисни имам Муслим риваят этген, 1977-нчи номерли гьадисдир, къардашлар. Бу гьадисде Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: ким Зулгьижжатны янгы айын тувуп гёрген заманда, шу къурбан, эгер де къурбан соймагъа сюе буса, шу Зулгьижжат айны 11-нчи 10 да гюнню ичинде тырнагъын да гесмей ва тырнагъын ва тюгюн де тюшюрмей турсун деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Бу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген токъташгъан гьадисге гёре. Шулай Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген кёп тюрлю-тюрлю гьадислер бар, къардашлар, шу тырнакъ тюшюрмек, тюгюн тюшюрмек, тырнакъ гесмек гьакъындан. Шулай гьадислени маънасын теренден охуй туруп, булай гьадислеге маъна бере туруп, имам Шафии мазгьабда алимлер булай айта, къардашлар. Муътамад, токъташгъан сёзге гёре, Зулгьижжат айны биринчи 10 да гюн ичинде, эгер де инсан къурбан соймагъа сюе буса, шу къурбан соймагъа сюеген адамгъа тырнагъын да гесмей, тюгюн де тюшюрмей турмакъ суннат деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Гесмей турмакъ суннатдыр. Башгъалыгъы ёкъ. Сюннет къурбан болсун, сюннет къурбан деген затны англатгъан эдим гетген жумада, ай, сёйлеген заманда адам: «Бу мени сюннет къурбаным», яда «Иншааллагь, мен муну къурбан этип сояжакъман, иншааллагь», деп къошса, яда буса Къурбан байрам гюнге соймагъа гьайван аламан деп айтып, «Бу мени гьайваным» деп айтмай, къурбанлыгъым деп айтмай, байрам гюнге къурбан соймагъа гьайван аламан деп айтып шулай сёйлесе, сюннет къурбан бола. Сюннет къурбан болсун, яда нюзюр этген, яда оьз-оьзюне борч этген борч къурбанлыкъ болсун, башгъалыгъы ёкъ. Къурбанны соймагъа сюеген заманда тюгюн тюшюрмей турмакъ суннатдыр деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Башгъалыгъы ёкъ, къардашлар. Тюк деген заманда башындагъы мыйыгъы болуп, сакъалы болуп, къолтугъундагъы у якъ еринде болуп, кирпиги болуп, къашы болуп деп айтагъанлай, не ерде болса да тюклери, къолунда, бутунда, аякъ тырнакълары болса да, шуланы тюшюрмей турмакъ суннатдыр. Гьатта жума гюн жума намазгъа барагъан заманда, биз барыбыз да яхшы билебиз, къардашлар, жума гюнге деп айтып тырнакъ тюшюрмек, тырнакъ гесмек, тюгюн затын тазаламакъ суннат бола. Даже жума гюн болуп къалса да, къурбан соймагъа сюеген адамгъа тюшюрмей турмакъ, гесмей турмакъ суннатдыр шу санланы, шу тырнакъны да, тюкню де. Амма тырнагъын гессе къурбан соймагъа сюеген адам, яда тюк тюшюрсе, къардашлар, карагьатдыр. Имам Шафии мазгьабда бу айтагъан основной версия, бир-бир алимлер бар айтагъан, имам Шафии мазгьабда къурбан соймагъа сюеген адамгъа тырнагъын гесмек, тюк тюшюрмек гьарамдыр деп айтгъан алимлер де бар, имам Агьмад айтгъанына гёре, имам Агьмад айтгъанына гёре. Ай, мен муну айтагъаным, къардашлар, эгер де къурбанны соймагъа сюе бусагъыз, шу тырнакъ гесмек ва тюк тюшюрмекге бираз тергев берсин учун айтаман. Шулай имам Шафии мазгьабда да тырнагъын гесмек гьарам деп айтгъан алимлени айтгъан сёзлери бар саялы. Шугъар бираз бек тергев бермеге герек. Гьали болажагъы деп айтгъан. Иншаллагь, къалгъан янына тюшюрмей къоярбыз. Тек чарасы болгъан заманда, гьали имам гьажи айтгъан кюйде, чарасы болгъан заманда гечиле. Чарасыз болгъан заманда гечиле. Адам унутуп къалмакъ бола, билмей къалмакъ бола. Яда буса адам, къатын гиши тюклери бола, тарайгъан заманда тюк тюшмеге бола, киринеген заманда тюгю тюшюп къалмагъа бола, къардашлар. Яда буса адамны къычыву болуп, башгъа оьзге аврувлар болуп, тюгю заты юрюмей тюшюп къала бола, тюшюп къалагъан кюйлер бола. Яда лечение этген заманда дарманлар этмек булан дарманны гючюнден адам башына тюгю тюшеген кюй бола. Шулай чарасыз болгъан заманда шо гечиледир деп айтып эсгерип къоя. Амма бу гьали мен айтагъан зат, именно тюкге де, тырнакъгъа да геле, къардашлар. Амма шулардан башгъа оьзге санлар болуп, мисал учун, бармагъы учундан къан алмагъа сюйсе, бармагъын яра, къанын ала, яда буса анализге деп айтып, къолундан анализге къан затын ала, яда буса адам къаркъарасында бола, къардашлар, фурункул болуп, яда ирин басагъан кюй бола, лечение этмеге тарыкъ бола, яда гиччи яшлагъа болуп, яда уллу адам болуп, сюннет этмеге тарыкъ ерлер болуп къала, къардашлар. Яда жировик болуп, шулай затлар бола. Шулай затланы гесмек булан шу тюкню де, ва тырнакъны гьукмусуна гирмейди. Шуланы этмеге ярайды, нечакъы къурбан соймагъа сюе буса. Мисал учун, докторгъа барып ярмагъа тарыкъ буса, ола мен къурбан сояман деп айтып, бармай токътама тарыкъ тюгюл, барып, шону ярмагъа да ярай, шону ярмакъларында башгъа гюнагьлар болмас деп айтып эсгерип къоя. Гьали, къардашлар, эгер де бир ожакъны ичинде 10 адам къурбан соя буса, бир ожакъны ичинде 10 адам къурбан соя буса, именно шо къурбан соягъан адамгъа тюклени тюшюрмей турмакъ суннат, амма тюгю тюшюрсе карагьат деп айта. Къалгъан къурбан соймайгъан шо ожакъда къалгъан тогъуз да адамгъа да шариат китапларда айта, шолар къалгъан тогъуз да адам къурбан соймай буса да, шо ожакъны ичинде бирев къурбанны соягъан саялыгъа, шолагъа да тюк тюшюрмей, тырнакъ гесмей турмакъ да шолагъа да суннатдыр деп айта. Амма шолар оьзю де къурбан соймайгъан саялыгъа, нагагь тырнагъын гесип къойса, тюк тюшюрсе де, шолагъа да гюнагь болмас деп айта. Неге? Бир ожакъны ичинде, къурбан соягъан ожакъны ичинде болса да, оьзю де непосредственно къурбан соймайгъан саялыгъа, тюгюн, тырнагъын гесип къойса да, шолагъа гюнагь болмай деп айтып эсгере. Гьали муну гьикматы, неге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюк тюшюрмекни, тырнакъ гесмекни къурбан соягъан адамгъа неге гери ургъан деп айтып, шулай сорав берсе, бу соравгъа жавап бере туруп, китапларда алимлер булай айта, къардашлар. Инсан къурбан союп, къурбанын сойгъан заманда шону къаны агъылмакъ булан Аллагьу Таала шо инсанны гьар санын, гьар чархын жагьаннем отундан азат эте, бир. Экинчиси, бары санларын Аллагьу Таала гюнагьларындан чаяр деп айтып эсгере, къурбанны къаны агъылмакъ булан. Шо гюнагьлардан чайылмакълыкъ бары санларына етишсин учун, гьатта тырнагъына, тюгюне етишсин учун деп айта, шону къурбан сойгъунча гесмей турмакъ яхшыдыр деп айта, суннатдыр деп айта. Эгер де инсан билмей биле туруп иш этип, тырнагъын гессе, тюгюн тюшюрсе дей, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо къурбан болгъунча тырнагъы гесилсе, тюгю тюшсе, шо тырнагъы да, тюгю де Аллагьны алдына арзагъа барар деп айта. Аллагьу Таала давчу болур дей шо адамгъа, Аллагьны алдына, Аллагьны алдына айтар дей: «Ола, я Рабби, есим Аллагь, мени муна байлавлу болгъан гюнагьлардан чайылгъынча алдын, къурбанны сойгъунча алдын шо адам тырнагъын гесген эди, тюгюн тайдыргъан эди, чекген эди», — деп айтып, шо гесилген тырнагъы да, тюгю де давлашар шо адамдан бирче деп. Дагъы да, къардашлар, сюннет бола къурбан соймагъа сюеген адамгъа оьз къолундан къурбанны соймакъ. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьз къолундан 63 тюени сойду деп айтып эсгере. Гьали муну маънасын гече бир-бир алимлер айта, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам именно 63 тюени соймакъ булан айтмагъа сюйдю дей, Аллагьу Таала огъар 63 йыл яшавну гёрсетгенин билдирмеге сююп, мушавара, ишара эте туруп, шу муратдан сойгъан эди Пайхаммар алейгьиссалам деген затны айтмагъа сюе бир-бир алимлер. Гьали бу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам этген ишде биз не затны англайбыз, къардашлар? Биз бу Пайхаммар алейгьиссалам этген ишде биз англайбыз, гьар адамгъа къурбанны оьзюне соймакъ суннат бир, ва гьайванланы соягъан кюйге уьйренмеге де суннат бола, къардашлар. Уьйретмеге де суннат, уьйренмеге де суннат. Гьали мен муну неге айтагъаным, бир орамда бола, бир орамны ичинде бири къурбанны союп, гьайван зат соя буса, Бары халкъ ону артына тюше, олар къурманны сойсун деп айтып къарашды. Олар соягъан адам, бирев оьзюн чакъыргъан заманда геле деп айтып, оьзюню уьюнде биревню чакъырмай чакъырып, бир жагьил улан, жагьил адам бар буса, эркиши бар буса, муна геле, шулай сояйыкъ, шулай эт, олай эт деп айтып, уьйретмек де суннат, уьйренмек де суннат, къардашлар. Шогъар да тергев бермек яхшы. Инсан оьзюню атына союлгъан къурманны оьзю къолундан сойса, шогъар Аллагьны янында береген даражалар артыкъ бола, сыйлы бола, къардашлар. Дагъы да, къардашлар, къурман соягъан заманда, эгер де оьзю къурманны соймай буса, соягъан вакъти шо къурманны къырыйында, союлагъан гьайванны къырыйында турмакъ да суннат болады. Оьзю болуп, оьзюню къатыны болуп, яшлары болуп, къызы болуп, атасы болуп, анасы болуп, шуланы барын да чакъырып, олар гёресен де, Аллагьу Таала бизге уллу ниъмат берип тура деп айтып, шо яшларын да сююндюрюп, олар Аллагьу Таала бизге ризкъы берген деп айтып, Аллагь берген ниъматгъа шюкюрлюк этип, шо къурманны союлмакъны Аллагьу Таала бизин гюнагьлардан гече деп айтып, шолагъа да шону арив хабар, арив сююнч хабарны билдире туруп, бары да ожакъдагъылар, бары да соягъан заманда шо къурманны къырыйында болмакъ да суннат деп айтып эсгерип геле. О саялы имамлар айта, къурманны соягъан заманда башгъа ерлерде онда-мунда сойгъунчагъа, оьзю турагъан ерде, уьюндеги къатыны, яшлары гелмеге енгил болагъан, тынч болагъан, оьзюню абзарында, оьзюню ожагъында соймакъ артыкъдыр деп айта башгъа ерде соймакъдан. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю де оьзюню къызы Фатима Загьраны атына къурман соягъан заманда китапларда айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Фатима Загьраны чакъырыр дей. Бу гьакъда сёйлей туруп Абу Саид аль-Худриден гелген бир гьадис бар, къардашлар. Онда Абу Саид аль-Худри айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Фатима Загьраны оьзюню янына чакъырып айтды дей: «Эй, Фатима Загьра, шу союлуп турагъан къурманлыкъ, сени атынгдан союлагъан къурманлыкъ. Шу къурманны къаны агъылмакъ булан Аллагьу Таала сени алда гетген гюнагьларынгдан гечежек», — деп, шулай арив сююнч хабарындан сююндюрдю Фатима Загьраны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Фатима Загьра Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны бу сёзлерин, бу хабарларын эшитген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Фатима Загьра айтды: «Я Расулаллагь, шу гюнагьлардан чайылмакълыкъ янгыз бизге, ай, пайхаммар тухумуна гелеми, яда бары бютюн бусурманлагъа гелеми шу сен айтагъан сёзлер?» — деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды. Шулай зат, къардашлар, шу саялы, шулай соягъан заманда ортакъчылыкъ этмек де суннат бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы Фатима Загьрагъа: «Инна салати ва нусуки ва магьяя ва мамати лиллагьи раббил аламин, ла шарика лагьу, бизалика умирту ва ана минал муслимин», — деп, Фатиманы атына союла болгъан чы дагъы. О саялы, ону атына союлагъан саялы Фатима Загьрагъа да шу сёзлерин де айтып дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу алда гетген сёзлерден де биз англайбыз, къардашлар, къурман соягъан заманда вакил этмеге ярайгъанлыкъны. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам 63 къой, тюени оьзю къолунда сойгъан, къалгъан 37 де тюени башгъа адамгъа тапшурду дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёзюне. Ай, Али асгьабагъа тапшургъан, къардашлар. Шону йимик къурман соягъан заманда, эгер де оьзю бираз соймагъа бажармас йимик эсине геле буса, башгъа адамлагъа вакил этип тапшурмагъа ярай, къардашлар. Башгъа адамгъа вакил этип, олар тапшурагъан заманда, гьали билеген, англайгъан, союп бажарагъан, Аллагьдан къоркъагъан, ичмейген, тартмайгъан, бусурман адамны, таза адамны бола туруп, шолай адамгъа тапшурмакъ яхшыдыр, пасыкъ адамгъа тапшурмакъ яхшы. Гьали вакил этип тапшурагъан заманда, къардашлар, лап да аз оьлчевю вакил этип тапшурмакъны, мен сени вакил этдим шу гьайван соймагъа деп айтып къойса да, бютюнлюк этеди, къардашлар, вакил этеген заманда. Олар сюннет къурман, яда борч къурман, яда гьакъыкъа сояман, мени атымдан сояман, къатынымны, яшымны атындан сояман деп булай баянлыкъ этмесе де, олар мен сени вакил этдим шу гьайванны, къоюну къурман этип соймагъа деп айтып айтса да, бютюнлюк этеди. Тек вакил этеген заманда эркин къайдада, аян къайдада айтып яхшы бола, къардашлар. Мисал учун, оьзюню атындан соя буса, мен сени вакил этдим мени атымдан сюннет болгъан къурманны соймагъа деп айтып, шулай огъар вакиллик этип, артын о да, ола, мен де къабул этдим сен этген вакилликни деп айтып, шулай къабул этмек лап да айры къайдадыр, къардашлар, вакил этеген заманда. Шону йимик, эгер яшына гьакъыкъ мал соя буса, ола, мени яшымны атындан гьакъыкъ мал сояман, мен сени вакил этемен мени яшымны атындан сюннет гьакъыкъ мал соймагъа. Яда къатынны атындан нюдюр болгъан, борч болгъан гьайван соя буса, ола, шу союлагъан гьайван мени къатынымны атындан этилген нюдюр гьайван, мен сени вакил этермен борч болгъан къурбанлыкъны мени къатынымны атындан соймагъа деп айтып, шулай аян этип айтса, къардашлар, арив болур деп айтмагъа герек. Вакил этеген заманда, къардашлар, бола туруп эркиши сойсун деп айта. Къуватлы адам, гюч адам, билеген адам сойсун деп айтмагъа герек. Эгер де соймагъа бир эркиши зат ёкъ буса, къатынгиши сойса да, гюнагь да болмас деп айта, башгъа олар болагъан да ёкъ, къатынгиши соймагъа да ярай деп бар. Эгер де нечакъы къатынгишиге соймагъа ярай буса да, къатынгишиге де суннат деп айта, оьзюню атындан союлгъан сонг башгъа адамгъа вакил этип тапшурмагъа. Вакил этмеге нежелательно, къардашлар, зрениясы осал адамгъа тапшурма нежелательно. Вакил этип, къурбан сойсун деп айтып, оьзюню атындан тапшурма нежелательно, оьсюп турагъан, гьакъыл-балыгъ болмагъан гиччи яшгъа, торайып турагъан гиччи яшгъа тапшурмакъ да нежелательно. Дагъы да нежелательно, къардашлар, къурбан сойсун деп айтып, яда гьайван сойсун деп айтып, орус динни юрютюп турагъан христиан адамгъа къурбанны сойсун яда башгъа гьайван затны сойсун деп айтып тапшурмагъа да нежелательно деп айта, крайне нежелательно деп айтмагъа герек. Гьали бу ерде, къардашлар, шунда бир баянлыкъ айтып къояйым. Мисал учун, адам, орусланы арасында бириси, бир орус адам ислам динни къабул эте. Орусланы арасында ислам динни къабул эте бир орус адам. Муну яшагъан юртунда, мисал учун, бир бусурман да ёкъ, бары да орус динни юрютюп турагъан адам. Оьзю де къурбан гьайванны союп да билмей, къурбанны соягъан къойну затны да союп да болмай, гючю ёкъ. Шо заман чарасыз болгъан заманда, къыйынында гьайванны затны союп бажарагъан адамлар бар буса, орус динни юрютеген, башгъа оьзю динни юрютеген адам бар буса, шогъар къурбан болсун, башгъа зат болсун, соймагъа деп айтып вакил этмеге ярай. Тек шо бусурман тюгюл адам, орус динни юрютюп турагъан адам шо гьайванны соягъан заманда, шо бусурман адам шону къырыйына токътап ният этежек. Неге? Неге тюгюл эсе, ниятны бусурман адам этме тарыкъ. Шо къырыйына туруп шо бусурман адам ният этежек: «Мен ният этдим сюннет болгъан къурбанны соймагъа, бисмиллагь, Аллагьу акбар», — деп айтып, бусурман адам ният этежек. Амма соягъан затны ихтияры бусурман тюгюл адамгъа, китап агьлюге де бермеге ярай деп, ярай буса да, крайне нежелательно деп, башгъа адамгъа бола туруп бермеге ярай. Сонг, къардашлар, къурбан соягъан заманда вакътиге гьюрмет этип, замангъа гьюрмет этип, хораз болсун, тавукъ болсун, бабуш болсун, Ибну Аббасдан гелген сёзге гёре, вакътиге гьюрмет этип, шулай гючю ёкъ адамлар шулай тавукъну, жанны, затны сойса, къан агъыз, къан садагъа этсе, арив болур деп айтмагъа герек. Къурбанлыкъ болмажакъ, амма арив болур, шу вакътиге гьюрмет этип, тавукъ яда жан бир зат сама сойса деп айтмагъа герек. Борч садагъа болсун, борч къурбанлыкъ болсун, сюннет къурбанлыкъ болсун, къардашлар, гьарисине шу сойгъан заманда шу гьайванны яда къойну, къурбанлыкъны этин оьзюне, оьзю къолуна бермек яхшыдыр, къардашлар. Гьали гелейик, къардашлар, ниятгъа. Къурбан соягъан заманда ният этмеге борчдур. Ниятны, къардашлар, ери юрекдир, амма тили булан, къулагъы эшитеген ният этмек де суннатдыр. Ният этеген заманда мен ният этдим сюннет къурбанлыкъны соймагъа деп ният этежек. Яда буса борч буса, мен ният этдим борч къурбанлыкъны соймагъа деп ният этежек, къардашлар. Шу ниятны эки заманда ярай этмеге. Соягъан заманда да ярай этмеге, сойгъунча бир гесек алдын айтса да ярай ниятны. Амма лап да яхшы къайдасы, непосредственно шу гьайванны, къурбанны соягъан заманда о ният этип, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, Аллагьу акбар деп айтып, оьз къолуна союп, ният этип соймакъ шу лап да яхшы къайдасы. Эгер де башгъа адам вакил эте буса, къыйырына токътап, бириси сояжакъ, о къыйырына токътап, оьзю ният этер, мен ният этдим сюннет къурбан соймагъа деп айтып. Дагъы да ярай, къардашлар, къурбанлыкъны алдын, ниятны алдын этмеге. Мисал учун, биревге бир нече сагьат алдан вакил этмеге сюе буса, ола, мен сени вакил этемен, мени атыма къурбан соймагъа деп айтып вакил этеген заманда, шо вакъти уьстюнде адам юрегине ният этсе, мен ният этдим сюннет къурбанны соймагъа деп айтып ният этсе, шо алдын окъ сойгъунча бир 2-3 сагьат алдын этген нияты да бутулуп гетер деп айтмагъа герек. Но лап да яхшы ери, шо гьайванны соягъан заманда ният этмек. Гьали союлагъан, къардашлар, гьайванлар. Союлагъан гьайванлар барыбыз да яхшы да билебиз. Эчки болсун, къой болсун, сыйыр болсун, тана болсун, гаммыш болсун, тюе болсун. Шуланы къурбан этип соймагъа ярайдыр. Шу гьайванлардан, эсгерилген гьайванлардан къайры башгъа оьзге гьайванлардан, къырыйжанлардан, къардашлар, къурбанлыкъ этип сойса, къурбанлыкъ болмайды. Мисал учун, атдан къурбан болмай, къардашлар. Тек союп этни ашама ярай. Мисал учун, гьайван, къойну соягъан заманда бир йыл битип, эки йылгъа гирген болма герек. Эчкини соягъан заманда, сыйырны, тананы соягъан заманда, гамиш соягъан заманда эки йыл битип, уьч йылгъа гирген болма герек. Амма бу тюени соягъан заманда, къардашлар, беш йыл битип, алты йылгъа гиргени болсун деп айтып эсгерип тура, къардашлар. Къойну ярай дагъы да алты айдан сонг къурманлыкъгъа союлмагъа, эгер де оьзю бек бишмакълыгъындан, тез семирмакълыгъындан алты тишлери тюшген буса. Шолай къойланы да къурманлыкъгъа деп айтып, алты ай битген шолай къойланы къурманлыкъгъа союлмагъа ярай. Союлмагъа ярай буса да, къардашлар, бир йыл битип, эки йылгъа гирген къойну союлмагъа яхшыдыр деп айтып эсгерип тура, къардашлар. Соягъан заманда гьар бир этине кемчилик болагъан затлардан таза болма герек деп айтып эсгерип тура, къардашлар. Мисал учун, гьайван бек арыкъ буса, этин ашамакъ бек адам юреги бармай кюйде. Яда буса гьайван сокъур буса, авлакъгъа затгъа, гюндюз вакъти авлакъгъа чыкъгъан заманда отлап болмай кюйде. Яда буса гьайван акъсакъ буса, авлакъгъа туваргъа чыгъаргъан заманда туварны артына етишип, шоланы бирче отлап болмай кюйде. Шулай гьайванланы къурманлыкъгъа соймакъ булан къурманлыкъ болмайды. Эгер де къычыву болуп, яман аврувлар, затлар бар буса, шолай гьайванны къурманлыкъгъа соймакъ булан, кёп буса, аз буса, башгъалыгъы ёкъ, шондан да къурманлыкъ болмайды. О саялы бола туруп, къардашлар, гьайванны затын соягъан заманда олар имам Шафии мазгьабына чыкъмай кюйде сав гьайванны затын къурманлыкъгъа сойма къарарыкъ, къардашлар. Олар туруп соягъан заманда, гьали мюйюзлери булан акъ тюсге ювукъ, къара тюсден айрыракъ, акъ тюсге ювукъ шулай гьайванны да сойсун деп айтып эсгерип геле. Эгер де къулагъы гесилген зат болуп тюгюл, дагъы гьайван зат ёкъ буса, къардашлар, мисал учун, имам Абу Гьанифа мазгьабда уьч пайдан бир пайы гесилген буса, къурбанлыкъгъа ярай деп айтып эсгерип геле. Шулай гьайван буса, имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре деп ният этип, шулай гьайванны къурбанлыкъгъа соймагъа ярайды. Бугъаз гьайван къурбанлыкъгъа тиймей. Гече къурманны соймагъа крайне нежелательно деп айтып эсгерип геле имам Шафии мазгьабда, бир-бир алимлер даже гече къурман сойса къурбанлыкъ болмас деп айта башгъа мазгьабларда. Бола туруп, бугъаз гьайванны къурбанлыкъгъа соймаса, онда къурбанлыкъ болмай. Эгер де къурбанлыкъны да гьакъыкъны бир этип соймагъа сюе буса, муътамад, токъташгъан сёзге гёре, эки ниятны бир этип, бир гьайванны шу эки ниятны соймагъа ярай деп айта. Ярай буса да, къардашлар, айрыча къурбанны, айрыча гьакъыкъ малны бирче айры-айры этип сойса яхшы деп айтып эсгере. Шундан, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатны битиремен. Аллагь буюрса гьали, къардашлар, байрам гьакъында бир-эки сёз айтайым сизге. Иншаллагь, бютюн дюньяда бары бусурманлар этген объявлениеге гёре бизде гьали къадилер де ара жыйылып, этип, мушавара этип, биз барыбыз да, айрокъда Буйнакск районда барыбыз да токъташдыкъ. Аллагь буюрса, байрам 11-инде болажакъ августну. Августну 11-инде, Аллагь буюрса, Къурбан байрам болажакъ. Эртен моллалар, олар, Аллагь буюрса, бир 6-гъа бир 15 минут ишлеп, такбир зат салгъан гележек. Эртен 6-лагъа ваъза-насигьат да болажакъ. Ваъза-насигьат этген заманда артындан байрам намаз да къылып, иншаллагь, гьар ким уьйлерине къайтажакъ, Аллагь буюрса. Гьа, нечеде башлана байрам намаз? Байрам намаз где-то бир 7-ге 20.